Pastilan gyud ni akong lolo nga afam, oy perti mangyaya amo lihok. Paspasi po na din ha kay napay daghang palahonon sa gawas. Maghimo kag kanal-kanal aron ang tubig makadrain. Maunay insakto. Dayon pagkahuman diha adto dayon sa umak pagtuba og saging. Aron na ako'y mas snack unya. Gutomon unya ni imong Disney princess nga lola. Pag-abot sa balay manghinlo na pud kag kasilyas. Kay hugaw na kaayo to pisik-pisik. Ayuha naghinlo ha, bantay lang gyud ka. Di gyud ka nako tagaan og allowance. Wa gyud kay ipalit og sopas. Katong likod sa inodoro og kiskisi pud na. Dili kay ang salog lang permi imong hinluan. Dayon iapil ang lababo. Gasige ra jud kag balik-balik anang salog. Dayon ang basurahan ha hinloi. Apila unyag hinlo tong shower. Dayon paghuman pag-ilis og sanina aron magtiwas ka og panilhig. Kay kanang sala wa gid na nimo na apil ganina. Kay imong giundangan kay nagkanal ka sa gawas. Busa karon imo nang tiwason. Apila unya tong ilawom sa couch kay perti gyud tong abuga. Ayaw pud pagyaya din ha, padali apod na. Gasige raman kag balik-balik ana imong agi oy. Dugaya gid nimo mahuman oy. Bugha na kahoy gawas ka.